sakhumbula Nkosi ukuthi sikulile Thixo wethu namandla kodwa Nkosi sinethemba lokuba ngokuphalala kwegazi lakho eCalvary Nkosi sizakusinda Thixo wethu onamandla onke siza phambi kwakho Nkosi siyathobeka ngoba wena unguThixo wokuthotyelwa nakumntwana wakho Nkosi esezawuthetha izwi lakho Thixo wethu onamandla thetha ngaye Nkosi ukuze sizuzeke Thixo wethu onamandla thetha ngaye Nkosi ukuze sitshintshe Thixo wethu onamandla sinqwenele Nkosi ubomi bethu kufana nobezolo Thixo wethu onamandla sithandazele ngosuku Thixo wethu ngakwenini Thixo wethu onamandla sekuthi ukuthetha kwakho Nkosi kungene ezinhliziyweni zethu Thixo wethu onamandla gcoba indlebe zabantwana bakho Nkosi silemamele izwi lakho Thixo wethu onamandla wena unguThixo onezithembiso ezingamisekayo Thixo wethu onamandla uthe Nkosi xa uthetha ngezwi lakho Nkosi zonke izimo ziyakunulamela Thixo wethu onamandla siyathobeka ukuze siphakame wena moya wenyaniso fika umntwana wakho Nkosi umembathise kuqaqawuli bakho Thixo wethu onamandla umthobele umoya wakho uze Nkosi ubeke amazwi enqakameni yomyeni lakho ukuze Nkosi ize kuzukiseke wena sinqwenele Nkosi kuzukiseke yena kodwa Nkosi sinqwenela wena uzukiseke ngoba unguThixo ngokunika umvuzo zonke ngesicela Manchabathethuba ngibulise iBishop Restoy ngibulise ikhamente yonke kaThixo ekhoyo ngibulise nomphathi nkqubo ondinikile elithuba lokuba ndizoshumayela elilizwi lilapha kuMateyu 27 ngevesi ka-46 efundeka ngolu hlobo ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi Eli Eli lama sabakathane ukuthi Thixo wam undishiya ngani na makabeke nathi uThixo usemveni kokuba uthi uYesu Kristu eva inhlungu eva ubunzima besono sehlabathi wabona ukuthi kumele okokuba ndibhekise kubawo ndimcenge ndizithobe ndithi Thixo wam undishiya ngani na bazalwane asinokuthetha ngamazwi okushiywa ushiywe uwedwa ulilolo ungazi ukuthi uzawubambelela kubani ndithi ngale mina namhlanje ake sizithobe simkhwaze uThixo sithi Thixo wam undishiya ngani na bazalwane uThixo bazalwane wasuke nje yena walivula izulu lasuke ilanga latshona emini emhlabeni abantu abebephansi komnqamlezo baphithizela bengazi ukuthi bazawuthini nabazalwane wakho ovelayo wathi la mntu kamele bebiza Eli esithi Eli lama sabakathane undishiya ngani na kanti la mntu ube ngunyana kaThixo na izinto ngokubazalwane sezitshintshile sekukubi nemini seleyisangele Thixo wam undishiya ngani na bazalwane ungandishiyi nje
Ungandishiyi ndinkedama, ndingenamuntu endizobambelela kuye. Sazi okokuthi uThixo bazalwane kufuneka umbize imeko ingavumi. Uthi Thixo wam, undishiya ngani na? Bakho amaxesha bazalwane izinto zike zibhede, ujikelwe ngabantu uzalwana nabo, izinto zingakuhambeli kakuhle. Kufuneka ukuthi bheke egumbini lakho ngoku uthi Thixo wam, undishiya ngani na? Bheka ukuba izinto azizutshintsha nabazalwane, bheka ukuthi izinto azizulungana. Mayibonge Inkosi. Ithi le nto kwadabuka umhlaba kwavuka abantu abebesamangcwabeni, bayikhawulela Inkosi. Malibonke igama lenkosi. Into ethetha ukuthi uThixo bazalwane akamshiyi nje umntu wakhe. Into ethetha ukuthi nje uThixo akamncami umntu wakhe. Siyambona kaloku apha kuYesu ukuthi zange amncame uYesu Kristu. Noba ilanga laselitshonile, seqonda uba ngoku uzawubheka phi, uzawuthini, kodwa wathi Thixo wam, undishiya ngani? Oh, ake simcengeni bazalwane uThixo. uThixo ufuna ukucengwa, uThixo ufuna ukuthotyelwa bazalwane. Size kuye ngokupheleleyo kwenhliziyo zethu, simba besimemeze sithi Thixo wam, undishiya ngani na? Oh bazalwane, soza kushiya uThixo. uThixo uyabathola bazalwane aba, uyabathola abazinkedama. Umuntu abeyinkedama kodwa uThixo amkhulise abayinto enkulu elizweni bazalwane. Ngegama leNkosi uYesu Kristu.